Mic Boya ka mic. Boya ni mic pisince akalın taşı tabi. Ikut labra Jayu. Sesi kalah boleh. Sekarang lagi nama itu nih. Highly geradar. Ay siapa dah kali. Jiwa deh. Ya. Mana hao picking kamu nak ada? Nah ini nih mic kerana orang ini flewan bisnis ada. Bill. Rovra, nah ini bra, kamu naik kan? Ya, siap. Ini mandi dulu. Oh, mani pas pilih mamun dikle. Oh, ganda mo. Iya, heavy waktu bisa mana nih, tahu? Kacau. Kacau, saya mau jangan bawa yang lagi lamun sih. Mana ngun le? Voice change kan pak? Siapa yang edit mana nak video? Oh, Roh, macam bisa nana ini. Pula. Pepeng. Bengerani. Battery muncul. Nilai ma belum kan ya? Amplifier. Clip. Kalau ini mesti di 100 juta di mana sudah lawan deh. Mungkin terlalu nabung beta. Nilai ma tu. Masih bekor jaga nama kerja nilai. Tablet. Si gelau deh. 20 pedang, 20 meteran. Bisa mana? Mana gelau mana? Oh, बहुत गजन लाट नागन माफ नंबा Hurley bisa gelau, saya gelil ya, engkau kerja kayak. Ini kai. Lagai, mau langsung. Gak ada nipisnya tarak nuntuk gila. Kau lagai ya? Mau stule, mau bekor. Ini क्या है भाई? Ya dinner siapa kamu rale ya? Oh. Bisa mau stule. Masa kamu raga di gila? Teh cabi bekor sama sok kamu na. Ya na. Siapa kamu rale? Jauh kemi cerang. Ro, zah taklam na ro. Set ang mana kai. Itulah ya, wah. Oh, hai. Putia. Hello. Lei saya di bungna lei, saya hijau nih kere. Za kau nasi nana ini. Kukulang nama. Fully. Ikut frey. Teh coba kesya. Bateri seneng nang. Battery. Bateri terus lo. Extra kung si battery hiban jaye. Betar sih mas kan jangan mangi yo ha. Apli maur. Dalam malah senang lemu dah se. Switch water to on. Button on. Ru. Iya sana. Iya. Ro guys, second. Sini mobile out. Hello. Logoफोर माबायदि खोनादों माइकखौलाय? Ini gejala lama itu. देखाय. Hei माबा. रोङालै. Hello लोगोफोर, नै दा बुंनाया माइकदो बुंदो. आरो माइक आइले. So मादि खोनादो? ट्राइ नायदो आरोना नै बुस्थुफोरा।
एकदम मेला बाजार जाजोब्बाय मोनसे बेग मोनदो र' 1 सेकेन्ड टेप जाबाय इयाव बिदि फुगाव लावा मोजां खोनायो बेरफुहो इखो एक्सट्रा बोखालाय मालायनो हासियो जोंनिया मिसिखादो हामा जाबा नों मोनफिनलालै बेग खामबाथाय नों ओइ बेग नै बरबाद जागोनलै लेथ्रा जाजोबगोन जागायानो नै कागजली बिलाय मा माइकनि बिखय नामा र' नायनि गोथाव मोनामदों ना माइक बेटारि सोनाया जायाखै र' ट्राइ नायनि गाइस रोङा ना खोनासंनि एबार जादोंना जायाखै नाय अफ खालामना नायग्रो दाउनाव ओमफ्राय बनायफिन आरो गोदानसे जादोंबा ओइ गोबोरस लागावबाय इलाय मा वारेन्टि कार्ड चाइनिससो माथ' चाइनानिसो नामा कर'ना भाइरास फैगोन नालै बाकसा एमाजननिफ्राय अर्डार खालामनाय मालायनिया हासियो जोंनिया डाइरेक्ट आखाइजों बिसिखादो माइकफोर आवाजफोरखौ मादि खोनादों माथोफोरखौ क्लियारिटि जादोंना जायाखै कास्टमार नम्बर नै लिस्टफोरा र' 1 सेकेन्ड नायनि मा दं बुस्थुआलाय बे बेगरा मा सोरबा अर्डार खालामदोबा बुंलाय बे बेगरा मा बुस्थु मा खालामो बेखौ जायोना लोङो ना मा गुटिया ये क्या है गाइस बोलो जरा इसको क्या करते हैं गुटी ये अपन का बिल माइकनि बिला नै मेला बाजार माइकखौ आं आथायना लादो इखौलाय माहा खिथाव सोगोन ना माहा केमेरायावबो इमान गिदिर सादों न' माबानिसो एम्प्लिफायारनिसो जागोन AUX ना मा बुङो थांसै जाबाय मालायनि न'खौ मेला बाजार खालामबाय न'आवथ' लाङासै मालायनि न'आवनो मेला बाजार खालामना होबाय दोनथ'बाय दिनैनि भिडिअ'आ बेयावनो दिनैनिफ्राय माइक इउज खालामना भिडिअ बनायनोसै आरोना